વેલકમ ટુ ગેટ રિચ વિથ આશકા. આજે મારી સાથે જોડાયા છે હરિતા રાવલ, એજ 27. આવા કેસીસ મને બહુ ગમે. વર્કિંગ women એન્ડ દે આર વેરી ઇન્ટરેસ્ટેડ કે એ લોકોનું ફાઇનાન્શિયલ પ્લાનિંગ કરે. આટલી સમજ છે કે કમાવતા વ્યક્તિએ પોતાનું ફાઇનાન્શિયલ પ્લાનિંગ કરાવવું જોઈએ. તમે શો જોયો છે પહેલાં? હા, જોયો છે. એન્ડ વોટ influenced or inspired you to come and get your planning done? મને એવું લાગ્યું કે જ્યારે હું વિચારું છું કંઈક સારું કરવા માટે તો બેટર છે આઈ જસ્ટ ટેક અ ગાઈડન્સ ફ્રોમ યુ. Tell me something about yourself, Harita. Where do you work? Where are you from? ઓકે, હું રાજકોટથી છું. મેં MSc કરેલું છે અને અત્યારે હું હોઈ બાબા સેન્ટર ફોર સાયન્સ એજ્યુકેશનમાં એઝ અ સાયન્ટિફિક આસિસ્ટન્ટ છું. Wow. Amazing. I'm so happy to meet you, Harita. થેન્ક યુ. Okay, so તમે you said you're from Gujarat, હા, રાજકોટ. રાજકોટ. And હવે તમે બોમ્બેમાં છો છેલ્લા 10 મહિનાથી? હા, છેલ્લા 10 મહિનાથી. All right. એકલા રહો છો? હા, એકલા રહું For છું. now. હા. Okay. So you're on rent, Yes. then I must assume. હા. All right. What's your occupation? You said you are an assistant. સાયન્ટિફિક આસિસ્ટન્ટ. Scientific assistant. What does a scientific assistant do? Tell me. It's like we do research how children learn, which kind of syllabus we should design so that children can learn better. So we do research on the base of science education. Wow. Fantastic. કેટલા family members છે? હું, my sister અને મારા પપ્પા. અને એ લોકો ક્યાં રહે છે? એ લોકો રાજકોટ રહે છે. And your father is also earning and પપ્પા રિટાયર થઈ ગયા છે. okay, he's retired. But so he Yeah, he was a government employee. oh, so wonderful. He also has a pension. Yeah. અચ્છા. તો તમારી ઉપર ડિપેન્ડન્સ છે કોઈ કે you are only taking care of yourself? Yeah, I'm only taking care of myself. Perfect. શું ઇન્કમ છે તમારી, હરિતા? 37,000. Minus tax? Yes, minus tax, so it's like 33,000. 33,000. That's a good figure for a Amount, young yeah. girl like you. Expenses? 10,000 મારો અત્યારે રેન્ટમાં જાય છે. Rent. હા, જે પીજીમાં રહું છું ત્યાં. એના પછી કયા એરિયામાં રહો છો તમે? ચેમ્બુર. ચેમ્બુર. And where is your workplace? ઇટ્સ ઇન માનખુર્દ, અણુશક્તિનગર. Okay. Close by. Yeah. Okay. 3 kilometers. Okay. 10,000 is your, of course, is a PG you are Yeah. staying. Okay. એ accommodation તમને કંપની તરફથી છે કે તમે જાતે સિલેક્ટ કર્યું છે? જાતે સિલેક્ટ કર્યું છે. મને ક્વાર્ટર મળશે બટ ઇટ ટેક્સ ટાઈમ ટુ કમ વિથ ધ સિનિયોરિટી લિસ્ટ. સો કરેક્ટ. પણ જે તમને રેન્ટ આપો છો એમાં તમારું ખાવા પીવાનું સચવાઈ જાય છે કે જસ્ટ રેન્ટ 10,000 છે? જસ્ટ રેન્ટ 10,000 છે. જમવાનું અલગથી છે. Okay. So what is your food expense being in Bombay by yourself? So in a whole day it's like 150 to 200 rupees per day. Okay. તો So 6,000, 7,000 something okay. in a month. Okay. આના સિવાય બીજા શું expense? Movies વગેરા. Okay, so of course you Yeah. are young and why not? So you go out and એ બધાના Yeah. ખર્ચા another say 2-3,000? Yeah. Okay. આ સિવાય? બસ આના સિવાય તો કંઈ નથી. So that means you are only spending 20,000 out of 33,000. So you're saving 13,000 rupees? Almost, but not like 13,000. So લગભગ મોટા ખર્ચા પકડીને 13,000 પછી તમારા અધર લિટલ બિટ મેડિકલ એક્સપેન્સીસ આ તે બોમ્બેમાં રહેવાના ટ્રાવેલિંગના Yeah. બધા ખર્ચા કરીને આઈ અઝ્યુમ કે તમારા 10,000 જેવું કે 7,000 થી 10,000 જેવું બચતું હશે. 7,000 થી 10,000 જેવું બચતું હશે. Okay. So now first thing about financial planning is Yeah. you start to understand કે તમારે એક્ઝેક્ટલી કેટલી ફિગર બચાવવાની છે. હા. એવું ક્યારે થાય જ્યારે આપણે આપણા ખર્ચાઓ ઉપર બિલકુલ માઇક્રોસ્કોપિક લેન્સથી જોઈને અનુમાન પછી લગાવીએ કે ઓકે ધીસ આર ધ ખર્ચાસ આઈ કેન નોટ ડુ એન્ડ ધીઝ આર ધ ખર્ચાસ દેર આર ડેફિનેટ અને આ ખર્ચા મારી પાસે રીઝનેબલી નહીં બચાવાય. હા. ઓકે. સો ધ ફર્સ્ટ થિંગ દેટ વી ડુ ઇઝ વી ગેટ ટુ અ ફિગર. Okay. that becomes a compulsion બચત માટે અને રોકાણ માટે. Sure. કે એક એવી ફિગર જે ડેફિનેટ આપણે બચત કરવાની જ છે અને દેન કમ્સ અ ફિગર જે આપણે રોકાણમાં નાખવાનું જ છે. નાખવાનું. રાઈટ. સો ડિસિપ્લિન
is Yeah. very important when you start Yeah. planning your wealth, Sure. right? So when we plan for our health, આપણી પાસે ઘણા બધા ઓપ્શન્સ હોય છે ને, Yes. બટ સૌથી પહેલું ઓપ્શન એમાં શું આવે છે? ડિસિપ્લિન. Discipline. કે આટલા વાગે જીમ જવાનું છે, આટલા વાગે યોગા કરવાની છે, એન્ડ એવરીથિંગ હા. there has to be some Yeah. discipline. Okay. તો આ બધા જે ખર્ચા તમે મને ઉપરથી કીધા, હા. of course in episode we will not analyze તમારા પર્સનલ ખર્ચા, but when you go back home Yeah. you have to analyze Sure. કે ઓકે હું આટલા પૈસા અહીંયા નાખું છું. I personally feel that જ્યાં સુધી you are just staying as a PG Yeah. and if it's 10,000 rupees, and I understand કે બોમ્બેમાં એક કહાવત છે કે રોટલો છે પણ ઓટલો ઓટલો નથી, નથી. right? હા. So having understood this, I suggest કે તમે ક્વાર્ટર અગર આવવાને તમને 2-4 વર્ષ એવું લાગે છે કે હા. થશે, then you should look at an accommodation that's taking a little less out of you. Okay. મેબી તમે કોઈ અપાર્ટમેન્ટમાં શિફ્ટ થાઓ જ્યાં યુ નો યુ 2-3 પીપલ કેન શેર એન્ડ સ્ટે, અને તમારો ઓવરઓલ ખર્ચો અબાઉટ 6-7,000 રૂપીઝ આવી શકતો, અને તમે એવી અકોમોડેશન અરેન્જ કરી શકતા હો તમારા માટે, તો નથિંગ Okay. લાઈક ઇટ. Yeah. બિકોઝ આઈ ફીલ કે બોમ્બે અલાઉઝ યુ ટુ મેક ગુડ મની ફોર યોર કરિયર એન્ડ Yeah. યોર લાઈફ એન્ડ એવરીથિંગ, Yes. બટ એટ ધ સેમ ટાઈમ પણ રહેવાનું મોસ્ટલી બધા પૈસા ખેંચી લેતું હોય છે. સો it's just a suggestion, it's not something હા. that's bad or તમે કેમ 10,000 રૂપિયા સ્પેન્ડ કરો છો. It's just a suggestion કે તમે Yeah. try કરો. Is Sure. there any other way? Okay. Maybe you'll be saving 3-4,000 rupees. તમને એવું લાગશે કે month, 3-4 હજાર રૂપિયા બચાવીને હું શું કરી લઈશ, but you don't realize કે when you will be investing આ 3-4 હજાર રૂપિયા, તો એ આગળ long run માં it will become a huge amount, Yeah. right? Sure. So it's just a suggestion. We will see what you have to do. So these about say 25,000 rupees are your expenses, and you save about 7,000 to 8,000 rupees as of now. Yeah. કેટલા વખતથી કામ કરો છો? લાસ્ટ 10 મહિનાથી અહીંયા મુંબઈ શિફ્ટ થઈ છું. No, but you're working for how long? Since last 4 years. Okay. આ જ ઓર્ગેનાઇઝેશન સાથે? No. I was teacher earlier Okay. for 4 years. Okay. Any fixed deposits? 1,60,000 જેવું બચેલું છે મારી જોડે. $1.5 lakh દોઢ લાખ જેવું છે All right. સેવિંગ. Okay. Mediclaim? મેડિક્લેમ નથી મારી જોડે અત્યારે, બટ યા ઓર્ગેનાઇઝેશનમાં જ મેડિક્લેમમાં મારો થાય છે. આઈ મીન લાઈક હોઈબાબા સેન્ટર પ્રોવાઇડર્સ મેડિકલ સર્વિસીસ એન્ડ એવરીથિંગ ફોર લાઈફ ટાઈમ. Medical services? યા In terms of if you are ever not feeling well, તો તમે yeah, I can go to their hospitals and I can get medical treatments for free of cost. that's fair enough. That's a good proposition where you're working. પણ મને તો બી એવું લાગે છે કે તમારી પાસે એક નાનું say about 1 lakh rupees જેવું Yeah. એક્સ્ટ્રા ઇન્ડિવિજ્યુઅલ કવર હોવું જોઈએ. એનું પ્રીમિયમ વિલ બી વેરી મિનિમલ હરિતા. અગર એન્યુઅલી જોવા જાઓ અને તમારી એજ જુઓ તો 1 લાખ રૂપિયાનું તમને કવર આઈ થિંક અબાઉટ 2-2.5 હજાર રૂપિયામાં આવી જશે અચ્છા. આખા વર્ષનું, Okay. from a good insurance company. So I suggest કે તમારી પાસે એક એક્સ્ટ્રા એવું હોવું જોઈએ. Reason being 1% tomorrow you don't know if you're not working with this organization, you have a Okay. backup. Okay. Sure. Just a security. આપણે 2,500 રૂપિયા ક્યાંય જતા રહેતા હશે નહીં આખા વર્ષમાં. So we just have to make sure કે ડિસિપ્લિન સાથે આપણે મેડિકલ ઇન્સ્યોરન્સ કરાવીએ છીએ, just in case anything happens in the future, you have a backup. Okay. એટલે હું તમને બહુ મોટો પણ નથી સજેસ્ટ કરી રહી because you already have a good proposition where you're working. Yeah. પણ Okay. right? So coming to the next topic is life insurance. Actually હું પ્લાન કરતી હતી that how can I invest my money, so I just get in touch with and I just contact you to get rich with Aashka. Okay, I understand that. પણ life insurance નો purpose સમજાવું છું તમને. હા. તમને ખબર છે? What is life insurance? No. Okay, let me explain you. You understand Mediclaim? Yeah. Mediclaim ખબર છે ને? હા. If something happens to you, Yeah. you don't have to pay. તમારી insurance company તમારા બદલે હા. એ ખર્ચો ઉપાડશે, ઉપાડી શકશે. right? Life insurance is to simply put it up to you is તમે ઘરમાં earning member છો, Yes. okay? આજે તમારા પર કોઈ dependence નથી, but in the future you'll get married and then you'll have children and then you're still going to continue to work. Yeah.
તો ઓબ્વિયસલી આપણે બધા એક પર્પઝથી કામ કરતા હોઈએ છીએ લાઈફમાં કે આપણા ડિપેન્ડન્સ જે છે એ લોકો સારી લાઈફ જીવી શકે. આપણા જે ડિપેન્ડન્સ છે એ લોકો ઉપર કોઈ મોનિટરી ઓબ્લિગેશન નથી મૂક્યું આપણે કે કોઈ લોન લીધી કે યુ નો કોઈને પૈસા કોઈની પાસેથી ઉધાર લીધા હતા ફોર એની રીઝન કે તમે જ્યારે જતા રહો અહીંયાથી ફ્રોમ ધીસ પ્લેનેટ વેન યુ આર ગોન યુ ડુ નોટ વોન્ટ કે તમારી પાછળ તમારા લોકો કોઈ પણ ફાઇનાન્શિયલ ઓબ્લિગેશનમાં આવે ઓર એ લોકોના લિવિંગ સ્ટેન્ડર્ડ્સ ઓછા થાય યુ નો એગ્રી કરેક્ટ યસ સો યુ આર અ યંગ ગર્લ નાઉ યુ માઇટ ફીલ કે મારા કોઈ ડિપેન્ડન્સ નથી એન્ડ આઈ ડોન્ટ નો વેન આઈ એમ ગોઈંગ ટુ ગેટ મેરીડ એન્ડ આઈ ડોન્ટ નો વેન આઈ એમ ગોઈંગ ટુ હેવ ચિલ્ડ્રન સો આઈ ડોન્ટ નીડ અ લાઈફ ઇન્સ્યોરન્સ ઇઝ ધેટ સો નો No, it's not so. Right? Why it is not so? એની પાછળ એવું નથી કે ફ્યુચરનું વિચારીને ચાલો ના એની પાછળ એક બહુ ટેકનિકલ આસ્પેક્ટ છે કે ઇફ યુ આર યંગ એન્ડ ઇફ યુ આર ટેકિંગ અ ટર્મ ઇન્સ્યોરન્સ ઇટ વિલ બી વેરી લેસ પ્રીમિયમ દેટ યુ વિલ બી પેઇંગ કરેક્ટ આ જ વસ્તુ તમે જ્યારે મોટા થઈને થોડા 15 વર્ષ પછી કરશો પ્રીમિયમ વિલ બી વેરી એક્સપેન્સિવ યુ વિલ મિસ આઉટ ઓન ટુ એની કાઇન્ડ ઓફ બોનસીસ દેટ યુ માઇટ ગેટ કરેક્ટ સો આઈ સજેસ્ટ કે આઈધર તમે એક એવી પોલિસી લો વિચ ઇઝ અ ટ્રેડિશનલ પોલિસી યુ નો ઇફ નોટ અ ટર્મ પોલિસી સજેસ્ટિવલી ફોર યુ બિકોઝ યુ આર યંગ યુ ટેક અ ટ્રેડિશનલ પોલિસી ફ્રોમ LIC વિચ યુ વિલ ઇન્વેસ્ટ તમે એમાં રોકાણ તો કરશો જ એઝ અ લાઈફ ઇન્સ્યોરન્સ તમે કવર્ડ હશો એક સર્ટન અમાઉન્ટથી પણ એટ ધ સેમ ટાઈમ આફ્ટર 21, 25, 27 years ડિપેન્ડિંગ ઓન વિચ પોલિસી યુ આર ટેકિંગ તમને એ બધી અમાઉન્ટ ડબલ થઈને ઓલમોસ્ટ પાછી મળશે ઇન્વેસ્ટેડ અમાઉન્ટથી ડબલ અપ થઈને ઓલમોસ્ટ સો દેટ પ્રપોઝિશન વર્ક્સ બેટર ફોર યુ કે તમે અગર ફ્યુચરનું વિચારો કે ફ્યુચરમાં મારી પાસે ડિપેન્ડન્સ હશે કે યુ નો when I'm 60 and 55 I will need so much money then a traditional policy works best for you કે એક નાનું ઇન્વેસ્ટમેન્ટ પણ થઈ જાય and you are covered also with your life correct so that's the purpose of life insurance and બધા જ કેસમાં લાઈફ ઇન્સ્યોરન્સની જગ્યા જુદી પડતી હોય maybe I don't need a traditional policy maybe I need a term policy because I feel that I don't want to wait till 60 and I don't want to invest it because આ પૈસા મને હેલ્પ કરશે મારા રિટાયરમેન્ટ માટે I have different plans for my retirement you will have different plans for your retirement right you will have pension there is nobody to give me pension you know what I mean so my planning is completely different કારણ કે મને કોઈ પેન્શન આપશે નહીં with government employees you know that you're going to get a certain pension and there's a life also after retirement financial life after retirement so in your case medical also important small amount but important life insurance also important but traditional I will suggest traditional to you because you know you are whoever you get married to will also be working and you really don't need to take a term insurance traditional will work કારણ તમને એક ઉંમરમાં પૈસા પાછા આવશે and maybe at that time you are able to help your children with that kind of money ટર્મમાં એ નહીં થાય now coming to any kind of PPF account or તમે PF કપાઈને આવતું હશે કેવું કંઈક ને so I have a PPF account in SBI of rupees 1 lakh તમે એમાં 1 લાખ રૂપિયા જમા કર્યા છે અને એ PPF account કેટલું જૂનું છે it's just 1 year 1 year તમે 1 લાખ સાથે નાખી દીધા હતા એમાં રાઈટ ગુડ સો દેટ્સ ફાઇન કારણ કે તમને 1.5 લાખ સુધીની લિમિટ મળતી હોય છે એન્ડ 15 years you can't touch that money you can take a loan if needed I suggest never to પણ આ વસ્તુ કન્ટિન્યુ રાખજો એવું જરૂરી નથી કે તમે લાખ રૂપિયા જ નાખો એમાં રાઈટ યુ આર યંગ સો વી વિલ મેક શ્યોર કે તમારું ઇન્વેસ્ટમેન્ટ ટુવર્ડ્સ ઇક્વિટી થોડું વધારે હોય કારણ કે તમે રિસ્ક લઈ શકો છો એક તો તમારી ગવર્મેન્ટ જોબ છે એટલે ઇટ્સ અ સિક્યોર જોબ apart from secure job you have a good scale of income coming in એટલે આ બંનેને કન્સિડર કરીને હું એવું સજેસ્ટ કરું કે તમે આવતા 15 વર્ષ થોડું ડેટ ઓછું કરીને ઇક્વિટીમાં વધારે ઇન્વેસ્ટમેન્ટ કરશો you understand debt and equity no not that much okay so I'll make you understand I'll come to that મારા દર્શકો માટે કહી દઉં કે જ્યારે તમારી પાસે આવી પરિસ્થિતિ હોય that you know that you're going to work for the next 15 years with one particular organization અથવા તમને ખબર છે કે તમે તમારી સેલરીમાં હાઈક જ આવવાનો છે and there's a certain commitment that you can give તો તમારું ધ્યાન થોડું વધારે ઇક્વિટી તરફ હોવું જોઈએ because you are in a position કે તમે વધારે રિસ્ક લઈ શકો છો right now equity is something that is market related
ઓકે, અને તમારા જે પૈસા લાગતા હોય છે એમાં એક સર્ટન રિસ્ક ઉપર લાગતા હોય છે. અચ્છા. So you might come at a point where you see કે મારા figures minus થાય છે. That is only because your monies are invested in a certain sector ઓકે. of the particular fund you select. અચ્છા. તમે કીધું કે ઘણા બધા ટાઈપના ફંડ હોય છે. એટલે if I deeply make you understand equity, it will be an episode long, but in short, એક નાના ફોર્મમાં તમારા અને દર્શકો માટે ઇઝી સમજવા માટે ડેટ ઇન્વેસ્ટમેન્ટ્સ આર ઇન્વેસ્ટમેન્ટ્સ વિચ યુ ગેટ અ પર્ટિક્યુલર પર્સન્ટેજ ફ્રોમ ધ બેંક્સ. ઓકે. રાઈટ, કે એફડી થઈ ગઈ, કે તમારું રેકરિંગ ડિપોઝિટ થઈ ગયું, કે એવા ઘણા બધા ફંડ્સ પણ હોય છે જે ડેટમાં ઇન્વેસ્ટ કરતા હોય છે. પણ ડેટમાં શું થતું હોય છે કે તમને એક સર્ટન ટકા મળે અને તમારું કેપિટલ is not at risk. Oh, yeah. You understand capital? Yeah. Okay, so capital is not at risk, but in equity it's at risk. Okay. But at the same time, equity તમને higher percentage of returns આપતું હોય છે, because those investments are done unto depending the sectors. Okay. Okay, so you're young, of course, you will not understand કે તમારે ક્યાં invest કરવું જોઈએ, and that's how Get Rich will help you do that. Tell me your goals. So I want to take a 2 BHK in Mumbai, Very good, maybe in New Bombay, very good. and want to have a car in next 5 years. Okay, what's the budget for the car? It's 10 lakh. 10 lakh. Okay, after 5 years? Yeah. Okay, and then? And the other thing is I want to મને મારા મેરેજ મારા ખુદના પૈસાથી જ કરવા છે. That's wonderful. Okay, and when are you going to get married? Maybe in next 2-3 years. Next 2-3 years. Okay, anything else? No, for now. So now usually એવું થતું હોય છે કે obviously લોકો બધા પાસે goals હોય, તમારી પાસે goals છે, મારી પાસે goals છે. Now all goals are important and all are achievable for you, for me, or for my audiences. બધા જ goals આપણા માટે achievable છે, provided આપણે એ goalsને right priorityમાં set કરતા હોઈએ. Yeah. કે what is first important, Yeah. right? So all your goals are achievable, but it has to be With some સેટ કે કયા પોઈન્ટ ઉપર મારો કયો ગોલ અચીવેબલ છે. નાઉ સૌથી ક્લોઝેસ્ટ શું છે? 2 to 3 yearsમાં તમારે મેરેજ કરવા છે. નાઉ યુ હેવ અ ડ્રીમ કે મારે મારા લગ્ન પોતે કરાવવા છે. દેટ્સ વન્ડરફુલ, બટ એટ ધ સેમ ટાઈમ ઇઝ ઇટ પોસિબલ? I think so. રાઈટ, ઇટ્સ પોસિબલ. નાઉ દેટ ઇઝ એ પોસિબિલિટી ક્યારે નહીં કરશે કે તમારી ગેસ્ટ લિસ્ટ કેટલી હશે, તમારે લગ્ન ક્યાં કરવા છે, Yeah. યુ નો તમારા જેની સાથે લગ્ન થવાના છે એ તમને કઈ રીતે સપોર્ટ કરવાના છે વેડિંગમાં. સો દેર આર લોટ ઓફ એસ્પેક્ટ્સ. સો યુ નીડ ટુ હેવ અ સર્ટન ફિગર કે હું લાઈક મને પૂછે કોઈ કે ઇફ યુ આર ગોઈંગ ટુ ગેટ મેરિડ, હાઉ મચ મની વિલ યુ સ્પેન્ડ? આઈલ સે 0. Yeah. I'll happily say 0. I will do a court marriage Yeah. where I save my money and then I get to do a world tour. Yeah. That So everybody has a budget. So what budget is in your mind? કે મારે આટલામાં જ મારા લગ્ન કરવા છે, આનાથી વધુ નથી સ્પેન્ડ કરવું. Or I want to have a princess wedding. I want to spend all my money behind my wedding. Okay, no, I don't have that princess wedding kind of dream in my mind. So what is in my mind is I do a court marriage, or I can say Arya Samaj se lagan karwa chhe, and we will have a short reception for each and every kind of guest. Beautiful. So it is a like I can say is That's the way to get married. You know, in અમારા દર્શકો માટે હું just a personal thing I'm sharing because I feel comfortable. It's my show and I can talk about my feelings. That financial planning કરતી વખતે હું ઘણા બધા ગેસ્ટને મળી જે લોકોના લાઈફમાં એક મોટો સમ ઓફ મની એટલે જતો રહ્યો because they spent a lot of money behind their children's wedding or their own wedding. yeah. That Right? is true. It is a part in our life that takes a lot of From us. money. હવે મારા જે મારા મેન્ટોર છે જે ગૌરવ મશરૂવાલા, એ બહુ બ્યુટિફુલી એક્સપ્લેન કરે છે ફાઇનાન્શિયલ પ્લાનિંગ અને લાઈફ પ્લાનિંગને. Okay. You know, that I feel marriage is between two souls in front of the Almighty. Almighty, yeah. It is not a source to show people that, hey, Yeah, I get married. I'm getting married, dance. This is, Yeah. you know, આટલા પૈસા હું ખર્ચું હું ખર્ચું છું, આટલા બધા લોકોને મેં જમાડ્યા અને પછી લોકો કહીને થશે કે યાર પાસ્તા વોઝ નોટ ઓકે એન્ડ ધ ડ્રિંક્સ કુડ હેવ બીન બેટર એન્ડ સ્વીટ્સ વર જસ્ટ ઓલ રાઇટ.
આઈસ્ક્રીમ નહીં તું. સો માય પોઈન્ટ ઇઝ કે આ બધી વસ્તુનું અગર માણસો ધ્યાન રાખવા લાગી જશે, યુ નો દે વિલ સ્ટાર્ટ ગેટિંગ મેરિડ ઇન અ સર્ટન પેટર્ન, યા યુ નો ફાઇનાન્શિયલ સાયકલમાં પ્રોબ્લેમ નહીં આવે. નહીં આવે. સો આ બધા જ યુથ માટે પણ છે, મારી ઉંમરના, તમારી ઉંમરના, તમારાથી નાના, that when you get married, be sensible. Be sensible because you are getting married, your friends, your families are not getting married. Yeah, that is Right? true. So save money, do it sensibly. So very good. 1 lakh, 1.5, 2 lakh Yeah, rupees. it's- You will do your marriage beautifully in that money Yes. with your own savings. Right? So that's your goal number 1. Yeah. Goal number 2, I will suggest, will be buying a house Yeah. and not buying a car. Yeah. Let your husband buy a car for you. Okay. Forget about that goal. Pass that goal to somebody else. Sure. Okay? So we'll just stick to 2 goals because I Yeah. feel કે તમારી life માટે important છે. It will secure you as a woman, Okay. whether you get married or not. ગાડી આવી જશે. હા. પણ ઘર પર મહેનત કરશો. 10 years down the line, even if you're not married, you Yeah. have a house to Yeah, stay. have a house. That is Right? true. So we'll plan in that way. Okay. Now, you said you are saving 8,000 rupees. Harita, I want કે તમે કોઈ પણ રીતે, how you manage, I don't know, I want you to save 10,000 rupees at least. Okay. Per Okay? month. Yes, Yeah. per month. So that is about 1,20,000 rupees annually you are saving, Yeah. right? Okay. અગર હું 20,000 રૂપિયા તમારો 25,000 રૂપિયા તમારો ખર્ચો પકડું, so that is about Like 9. 3 lakh rupees Yeah. annually. હા. એની સામે હું તમને ફક્ત 1.25 લાખ રૂપિયા બચાવવા કહી રહી છું, which is Okay. doable, I feel, Yeah. in your situation. Yeah. અગર તમે થોડા સા કેરફુલ થશો હા. તો Sure. it is doable. Okay, so now you are young, you have a government job, I say full risk. Okay. 15 years, do not invest in debt, straight out go to equity, Okay. you know, large cap funds. I'll give you a couple of names of the funds that you can start investing in. Okay. Straight out, I want 2,000, 2,000, 2,000, 2,000, 2,000. 5 funds I want you to do. Why 5 funds? બધા જ ઇક્વિટીમાં થશે, પણ અલગ અલગ રીતથી ઇક્વિટીમાં થશે, અલગ અલગ સેક્ટરમાં થશે, અચ્છા. તાકી આખા પોર્ટફોલિયોમાં તમને એક ડાઉન લાઇન 15 years 18 to 21%નું Okay. a good return મળે 15-20 yearsમાં, right? Okay. Which is Sure. much more it will be, I promise you. It could even double up. Oh. But this is a disciplinary way to Okay. approach your returns if you are strictly invested for Okay. 15 years, Sure. right? અને તમારા માટે doable છે because you are going to work till your retirement. Yeah. Till 40, I think invest કરશો, હા. તમારી salary તો વધવાની જ છે. હા. આજે હું તમને 10,000 કહું છું, maybe down line 5 years you'll be investing 20,000, you don't know. Yeah. That is true. True. So go all out, do equity, do good funds, Yeah. huh? And wait for very good returns. I say zero debt in your case because Okay. you have a job which is going to last you very long, Yeah. right? ઠીક છે. 10,000 રૂપિયા તમે મંથલી ઇન્વેસ્ટ કરશો એટલે 1,20,000 રૂપિયા તમે Per year. પર યર તમે બચાવી લીધા. હા. 2 વર્ષ 3 વર્ષમાં તમારે લગ્ન કરવા છે તો લગ્ન તો થઈ જ જશે. થઈ જ જશે. But I suggest over here something. Do not take આજે 2-3 વર્ષમાં જે ફંડમાં પૈસા નાખશો એ કાઢી ના લેતા, કારણ કે એ Okay. વખતે નુકસાનમાં હશો. હા હા. યુ નેવર નો. યુઝ્યુઅલી સાયકલમાં એવું થતું હોય છે કે 2 વર્ષે તમને થોડોક ડિપ દેખાય and then from 3rd or 4th year you suddenly jump Okay. back up અને પછી ડ્રોપ પણ થશે તો તમારે લેવલમાં લાગશે, તમને એટલું બધું ડ્રોપ નહીં લાગે. સો આઈ સજેસ્ટ કે તમે એમાંથી ના કરતા. Okay. For some time, if you can, apart from this 10,000 rupees, 8,000 rupees તો તમે કન્ફર્મ બચાવો છો. બચાવો. હા. થોડા વધારે બચશે તો એને you collect it as a recurring deposit. Keep it. By the end of the year, there will be a certain amount જે collect થશે. Okay. Right? Even if something like 2,500 રૂપિયા તમે મહિને હા. એક recurring depositમાં નાખશો હા. તો by the end of the year 30,000 થશે. By the અચ્છા. line 30,000 થશે, તમે એની fixed deposit કરી દો. And then again you start with a recurring deposit. By that, Okay. by the downline 3 years, you'll again have 1.5 lakh rupees Yeah. from here. So Okay. હું બિલકુલ એવું સજેસ્ટ નહીં કરું કે લગ્ન માટે તમે અલગથી પૈસા બચો. અલગથી નહીં, ઇક્વિટીમાં જે પૈસા નાખશો એ તમે લગ્ન માટે નહીં નહીં કાઢતા. કાઢો. Okay. That has to continue
for 10-15 years till that becomes a huge amount which works as your down payment for your 2 BHK. Okay. Sure. રાઈટ એટલે અત્યારે કોઈ પ્રકારની રિયલ્ટીમાં પડતા નહીં, કોઈ પ્રકારના ગાડીના ખર્ચામાં પડતા નહીં. ઇફ યુ વોન્ટ અ ગુડ વેલ્ધી ફ્યુચર આ બધામાં અત્યારે ના પડતા. ઇટ્સ જસ્ટ 3 kilometers you say. Why do you need a car? No? Yeah, that is. You don't need a car. Let your husband take you around in that. So that is mostly like it. હું તમને ઘણા બધા ફંડ્સ હમણાં નામ આપીને સજેસ્ટ કરીને કહી શકું છું, બટ આઈ ડોન્ટ વોન્ટ યુ ટુ ડુ દેટ કે મેં તમને ગેટ રિચ ઉપર 4 નામ આપ્યા અને તમે ઘરે જઈને ઇન્વેસ્ટ કરી નાખ્યા એન્ડ દેન યુ ડોન્ટ કેર અબાઉટ ઇટ એન્ડ નો, આઈ વોન્ટ યુ because it's your money. You are going to invest. So what I'm going to tell you, I'm going to give you a suggestion. Okay. That you go equity all out. Lots of websites are giving you comparisons today that which funds are doing well. You can go on moneycontrol.com. If you go on moneycontrol.com, you can compare the funds. Yes. And see કે કોણ કઈ રીતે પરફોર્મ કરી રહ્યું છે. So I'll only suggest equity, large cap, whichever fund is performing best at the time of your investment, because આ વસ્તુઓ પણ every month, every week, every 6 months change થતી હોય છે. બધાની સ્થિતિ change થતી હોય because they are, but then there are certain top 10 funds જે are performing stable થોડું. Exactly, with a lot of stability. એમાં તમે તમારું રોકાણ કરો. Okay. જ્યારે આ એક્સરસાઇઝ તમે કરશો ત્યારે દર્શકોને પણ હું કહું છું, જ્યારે એક્સરસાઇઝ તમે કરશો ત્યારે તમને ઓટોમેટિકલી ઇન્ટરેસ્ટ આવશે, ઓટોમેટિકલી યુ વિલ અન્ડરસ્ટેન્ડ એન્ડ એટ ધ સેમ ટાઈમ તમને ખબર છે 5મા વર્ષે તમને કોઈ પૂછશે કે ભાઈ તમે પૈસા ક્યાં લગાડે તો ઠક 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 તમે 5 નામ આપી દેશો કે મારા આ ફંડ્સમાં છે. ઓકે. મોસ્ટલી અહીંયા જે ગેસ્ટ આવતા હોય છે એ લોકો રોકાણ કરતા બી હોય છે તો એ લોકોને ઘણી વખત ખબર નથી હોતી કે રોકાણ ક્યાં થયું હોય છે, because they don't study. It will just take 20 minutes out of your life to understand where your 10,000 rupees a month will be going. Okay. So I would like you to do a little of research. It's very easy for me to give you a name, but that's not what I'm going to do. Okay. I'm only going to tell you what is going to help you. Rest તમે તમારી જાતે કરશો. Sure. Right? Yeah. So thank you, Harita, for joining me on Get Rich with Aashka, and I really hope that you have a very wealthy future. Thank you. And you continue to do a good work that you're doing. Thank you.